Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio ki semper ta bon. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru ripará nos ta. Oyente i tur ku ta sigui nos bon tardi. Danki di ta sigui nos awe tardi e programa Nos Berdad. Awe un djaluna mas. Unda ku bo ke ta, sea ku bo ta riba e isla òf ku bo ta riba un di e islanan ruman, Aruba, Kòrsou, Sint Maarten, bo por ta na Saba, bo por ta na Sint Eustatius i kisas bo ta na Hulanda pero tòg ke sigui e programa. Danki di ta sigui nos. Si bo ta na Boneiru den tráfiko, bo a sali trabou. Un dia mas di un calor inmenso bo ta sintié den bo auto awor aki manehando den e filanan cu nos tin na Boneiru. Danki di ta sigui nos, danki di ta haci bo esfuerso pa keda informa. E programa Nos Berdad. Ta un programa caminda nos ta purba, ami ta purba semper di trece e realidad di nos comunidad, e realidad di e comunidad Boneriano di un forma cla, simpel, comprendibel, pone riba mesa. Di un forma ku tur hende por mir'é, tur hende por komprondé manera mi ta mir'é i tambe ku asta un mucha di ocho aña por komprondé. Danki di ta sigui nos awe tambe. Nos tin un programa awe ku basta pensamentu. I nos tin pensamentunan variá, naturalmente, pensamentunan super kòrtiku, nos tin pensamentunan tambe na e tamaño ku bo por bisa mediano. Nos no tin pensamentu largu awe, nos no tin artíkulo tambe awe. Awe nos ta move den e pensamentunan kòrtiku i mediano. Anto nos ta. Kompartí nan ku tur esnan ku ta sigui nos i eiden e informashon ta sinta. Un saludo na tur esnan ku ta sigui e programa. Un saludo spesial, mi tin basta tempu sin tende nada di dje, mi ta manda un saludo p'e. Un saludo pa Roger Gijsbertha y tambe mi ta bis'é cu mi tin basta tempo sin tende nada di dje pa e laga sa algu di dje. Saludo tambe na tur otro cu ta sigui nos. Mi ta cuminsa, mi ta start sali direct cu un pensamento. Kayente kayente for di fòrnu, for di pèn, for di mi pèn. Esaki ta un pensamentu ku un kinipí di wowo pa e kantika Kòrsou a bai dilanti na arma di Dongo. Un kinipi di wowo pa e kansion aki di Dongo. E pensamentu ta titulá Boneiru a bai dilanti. Boneiru a bai dilanti, Boneiru a bai dilanti, Boneiru a bai dilanti. Na edifisio i outo nobo. Boneiru a bai dilanti, Boneiru a bai dilanti, Boneiru a bai dilanti na edifisio i outo nobo. Anto e boneriano mes? Anto e boneriano mes? Anto e boneriano mes a bai atras. Anto e boneriano mes? Anto e boneriano mes? Anto e boneriano mes a bai atras. E pensamentu kòrtiku aki, ku ta karga e título Boneiru bai dilanti, ta, manera mi a bisa kaba, ku un kinipí di wowo pa Kòrsou a bai dilanti na arma di Dongo. Boneiru a bai dilanti. Mi ta pasa sin splikashon, so mi no ta kere ku e pensamentu kòrtiku ei ku ta, segun mi, sufisiente kla. Habri bo wowo, wak rondó di bo, purba na wak entre e edifisio nobonan, purba na wak banda di e outo nobonan tambe ku ta kore. Anto purba na mira e hende lokal boneriano mes te kon leu e tambe ta gosa di e dilanti ku Boneiru supuestamente a bai. Habri bo wowo i mira. E siguiente pensamentu ta un pensamentu ku a nase na aña 2009. E pensamentu aki manera tur otro ta papia pa su mes. E ta un pensamentu ku ta kasi manera un himno. Anto e pensamentu ta karga e título Zonido di Transishon. Ku bo orea na kurason di e pueblo lokal boneriano, bo por skucha e mashin di transishon, e mashin di kambio kon e ta bati. Bo por skucha un meskla di lamento i atvertensia den un komunidat ku poko poko ta kuminsá komprondé e loke ke ta den i poko poko ta kuminsá lanta pa su. derecho. E pensamentu aki, Sonido di Transishon, a mira lus di bida dos aña promé ku e bendita dies dies dies, ku awor aki ta 12 aña pasá. Dos aña promé ku dies dies dies, tabatin hende ku no tabata kere den e paraiso ku sierto asina yamá lidernan tabata presentando. Zonido di transishon. Bo no por yena kontenido di un hèmber den un glas di awa, ni si bo hasi e glas kompletamente bashí promé. Bo no ta hasi un hòmber liber felis si bo regal'é un prizòn grandi. Bo no por pidi mi duna kalidat segun standard oropeo, anto bo ta rekompensá mi na nivel antiyano. Ni si esnan ku mester a defendé mi interes i derecho a drumi. Bo no por habri mi wowo pa aktonan inhustu rondó di mi, anto kere ku mi no ta mira esnan di abo, esnan di abo mes. Bo no por disidí pa mi sin konsultá ku mi. Unda sali? Mi no por hari si bo ta sintá ketu bai riba mi lomba. Mi no ta siña hasi e trabou si abo bin hasié pa mi. Mi no por bandoná un struktura pa motibu di komunikashon i distansia, anto kore drenta un otro struktura kaminda e problema di komunikashon i distansha ta muchu pero muchu mas grandi. Mi no por a kaba di hasi esfuerso pa skapa di dos nivel di gobernashon, pa awor mi bai keda kontentu ku tres òf kuater nivel di gobernashon. Mi no por ta sali fo'i un fòrnu di klenku, un fòrnu di klenku pa drenta den un microwave, ni si ta haña m'a hañ'é por nada, pasobra e resultado ta keda igual pa mi, ta kima mi ta kima. Sea den un fòrnu di klenku òf den un microwave nobis nobis, ami den dje ta kima mi ta kima, pues e no ta un regalo. Bo no por ta lanta muraya entre ami i mi rumannan? Anto bo ke sigurá mi ku nos lo bira un famia mas fuerte. Bo no por ta wak mi djariba, anto bo ta bisa mi ku nos dos ta igual. A ni den konstitushon nos no ta igual. Bo no por tin libertat di opinion haltu skirbí den bo bandera, Anto ora mi hasi uso di mi libertat, bo ta hala e stròp sera na mi garganta. Ta komportá. Bo no por ta injektá sèn pa restourá mi herensia kultural? Anto den e mesun operashon ei, Bo ta amputá tantu mi lenga materno, mi konsenshi históriko komo mi proseso di emansipashon. Mm-mm. Bo no por ta duna mi un piská, anto a kambio bo ta tuma fo'i mi e laman ku tur e piskánan aden. Pió ainda. Bo no por ta ofresé mi un glas di awi pos? Pa abo bira doño di mi suela i tur loke e ta kontené. Mi mester bisa, Bolbe bira doño di mi suela i tur loke e ta kontené. E paraiso bunita ku bo ta pintando ei no ta impreshoná mi ètòl, pasobra mi no ta mira mi mes ni otronan ku ta parsé mi bou di ningun dje pali frutanan den e paraiso ku bo ta pinta ei. Esakinan ta algun dje zonidonan, e zonidonan di transishon ku mas i mas bo ta tende. Anto mi tabata tende nan i skucha nan for di 2009. Awe nan ta zona mesun kos. Zonido di transishon. Di e mesun aña ku Sonido di Transishon a nase, esta ker a mira lus di bida riba papel mi dilanti, pasobra semper mi ta bisa ku e pensamentunan nan ta krea nan mes. Úniko kos, ami ta ei ku mi pèn den mi man, anto mi ta pon'é riba papel, pero e pensamentu ta krea su mes a base di situashonnan ku ta tuma lugá den nos komunidat. I na e momentu ku bo pone bo orea na kurason di nos komunidat, bo ta skucha, entre otro, sonido di transishon, pero bo ta skucha hopi, hopi kos mas. E pensamentu, ku tambe a nase na aña 2009, ta karga e título Awor Si Ta Bon. Anto e tin e suptítulo ku ta bisa Disertashon na un Snack. Disertashon na un Snack. Menshonando snack, e ta pone mi pensa ku kisas lo ta interesante si nos krea un parlamento popular, un parlamento popular, esta un parlamento dje hòmber simpel, un parlamento dje hòmber, bo por bisa papa ku pèchi, pa nos organisá e parlamento popular ei na snèk, pasobra ei nos hendenan komun i koriente lo duna nan opinion. Tur esnan ku ta skonde nan opinion, anto bisa sí tur ora. Esnan ku ta skonde nan opinion berdadero, na snèk bo ta tende nan ora nan ta den diskushon, kisas ku un, dos, tres, kuater, kisas sinku patras den nan garganta, nan ta lòs. Anto e ora ei bo ta skucha e bos di komunidat den e Parlamento Popular dilanti di snèk. Awor si ta bon, disertashon na un snèk. Ke a deshasí di dos nivel di gobièrnu, pero awor ta biba ku kuater nivel. Ke a sali for di konstelashon di Antia, pero awor ta den konstelashon di Hulanda Karibense. A troka tres asiento konfortabel na Willemstad den gobièrnu sentral pa un lugá karu den tribuna na Den Haag. A troka un gobièrnu sentral den kua Boneiru tabatin representashon pa otro gobièrnu sentral ku ta traha tur e leinan pero den kua Boneiru no tin niun representashon. Hm. Un mayoria a skohe pa un laso direkto ku Hulanda, pero awe tur hende ta integrá den Hulanda anto riba un base di desigualdat. Hm. A primintí di hasi Boneiru e showcase den Karibe, pero e pakus? E palabra ta bin di pakhuis di Amsterdam. E pakus a resultá muchu karu, tantu p'e doño mes komo pa su klientenan. A kore hasi kos purá purá. Bou di e pretekshon, e preteksto ku mester hasi lié promé ku sierto partidonan derechista na Hulanda bini na poder. Uhum. Awor e partido ei a bini, el a drenta gobièrnu te ku el a bai. Loke a hasi purá purá, manera un sòpi purá, ku a hinka nos aki banda den desbentaha, Esei sí a keda meskos te ku awor a bai legalisá esaki den konstitushon hulandes. Ora ta kumbiní, e suela di Boneiru ta suela hulandes. Uhum. I ora no ta kumbiní, e ta suela karibense. Ora ta kumbiní, e boneriano ta hulandes. I ora no ta kumbiní, E ta un antiano ku ta karga pasport hulandes. Òf, mi mester bisa korektamente, e ta karga pasport di Reino, pasobra nos no tin pasport di Hulanda, nos tin pasport di Reino. Promé ku dies dies dies, e boneriano tabata un alóhtono na Hulanda. Uhum, mi tambe a bib'é. Pero awor e boneriano a bira un alóhtono na Boneiru. Yama kualke instansha, anto kuminsá papia papiamentu. Dor ora bo tende e stèm na otro banda bisa bo pa bo papia hulandes, sòru di papia hulandes. Promé ku dies dies dies, nos hendenan ku influensha mes a ekspresá nan duda den importansha di nos idioma papiamentu. Nos hendenan ku influensha mes a ekspresá nan duda den importansha di nos idioma materno papiamentu. Awor na Boneiru tiki tiki papiamentu ta hañando un trato di un idioma strañero, miéntras idioma strañero mes ta haña status di idioma materno. Si bo mes famia ta trata bo malu, pensa un ratu. Si bo mes famia ta trata bo malu, Kiko bo por spera di un strañero? Despues ku tur tempu a hiba pashèntnan na islanan bisiña, awor diripiente e kalidat di kuido di sigur unu di nan dos ta resultá muchu abou pa pashèntnan di Boneiru. P'esei awor ta manda tur hende Aruba i Colombia pa bai kura. Ami no tin niun duda den kalidat di dòkternan na Colombia. P'esei mes mi ke sa ki dia E dòkternan aki por kuminsá traha na Boneiru, esta e dòkternan spesialistanan di Colombia. By the way, ta rekonosé mi diploma di dòkter aki na Boneiru si mi studia na Colombia? Puntra mi ta puntra. A tira e sambarku bieu afó? P'esnan ku no sa, un sambarku ta loke nos hendenan tabata bisti manera un sandalia, pero e ta algu ku ta traha di tayer di outo, tayer usá kaba, tayer di outo i ku partinan na dje pa e por keda bistí na bo pia. A tira e sambarku bieu afó promé ku a mira e klòmp nobo di palu tradishonal hulandes. Ora ker a broma ku e klòmp nobo, naturalmente den bisindario ker a broma ku e klòmp nobo pa e rumannan mira ku nos tin klòmp nobo di palu tradishonal di Hulanda ta bisti, a sinti ku e klòmp ta muchu pèrtá. E n' ta sinta bon. Uhum, awor sí ta bon. Awor nos ta kontentu. Esaki ta e pensamentu ku a nase for di aña 2009. Awor sí ta bon. I su suptitulo Disertashon na un snack. E di tres pensamentu aki automáticamente ta hiba nos na e di kuater pensamentu ku mi tin awe pa nos oyentenan. E di kuater pensamentu aki ta karga e título Apokalipso i su suptitulo ta Revelashon di Sidney. E pensamentu aki ta un pensamentu ku a nase e aña aki, el a nase den e aña 2023 aki, anto e ta papia di Apokalipso ku ta un otro nòmber pa revelashon. Anto re e palabra revelashon nos konosé den Beibel. Mi ta kere ku hopi hende konosé di Beibel revelashon. I segun Wikipedia, nos ta papia di revelashon ora ku revelá algu ku promé tabata skondí o sekreto. Por lo general, e tin un nifikashon religioso, kaminda un dios ta presentá su mes o un mensahe na hende. Den un konteksto filosófiko, e konsepto revelashon por representá un asina yamá buki sagrá, esta un Beibel, por ehèmpel, o Koran, etcétera, den su totalidat. Finalmente, un revelashon tambe por nifiká un eksperensia mas o ménos profundo den kua un obra di arte, un komposishon musikal o un bon kuminda ta produsí impreshonnan, sentidonan kompletamente nobo. Esei ta splikashon di e konsepto revelashon. Apokalipso, ku su suptitulo Revelashon di Sidney. I mi a bin realisá ku nos enemigu mayó ta nos mes. Ku nos ta dobla den tur skina i bògt pa stroba nos mes ruman di bai dilanti, anto nos ni sa dikon nos ta hasié. Ku nos ta saka ku nos ta saku karibeño yená ku biña oropeo. Ku nos ta kurpanan kreá den Karibe ku ta pretendé di ta den Oropa. Ku maske kiko pasa nos ke keda pará ku un pia riba Hulanda i un pia riba Boneiru. Ku prinsipalmente ora nos kaba di studia na Hulanda, Oropa, nos ta bini ku un despresio, un menospresio pa tur loke ta di nos mes. Ku nos ta broma dilanti di nos rumannan di eks Antia pasobra nos enseñansa ta hulandes. Ku den e enseñansa hulandes ku nos tin, Nos idioma materno, Papiamentu, tin status di idioma strañero, miéntras ku idioma hulandes, banda di ta e idioma ofisial di Boneiru, tin un status di idioma materno. Ku nos ta deskonfiá nos mes ruman? Anto kere siegamente den esun ku a bini djaleu, prinsipalmente si e tin, manera nan sa bisa, koló i kabei. Ku nos ta morde, kome nos mes ruman, anto saka lenga lembe e strañero, kere ku ta e ta nos ta tene nos na bida. Ku nos ta kasi baha na rudia alab'é, yam'é danki pasobra el a manda sèn di limosna pa nos. Nos ta lubidá ku gran parti di e sèn ei, Esta e sèn k'el a manda di limosna ei ta bini di nos mes labor. Ku e kolonisadó opresor a hasi su trabou bon. Dikon el a hasi su trabou bon? Awe nos hendenan tin un miedu profundo Pa tur loke ta hole movementu, akshon, lucha, revolushon i para pa nos derecho. Ku den kantikanan bunita nos ta siña nos chikitinnan pa nan ser pasivo i no kritiká. Ku nos tur ke bai shelu òf ke pa Reino di shelu bini pa nos, manera nos ta resa den nos Tata, pero nos mes no ke move. Nos no ke sakrifiká. Nos no ke sinti doló. I prinsipalmente nos no ke muri miéntras ku rondó di nos, tur dia di nobo, nos grandinan, nos baluartenan, nos monumentonan ta kayendo mes rápido ku ta tuma awendia pa lanta kualke un di e edifisionan nobis nobis ku kapital oropeo. Revelashon di Sydney. Pensamentu aki ta un pensamentu di e aña aki, esta un pensamentu di 2023. Revelashon di Sydney. I meskos ku e otronan, e pensamentu aki ta papia pa. pa su mes. Anto e ta habri bisa algu ku si nos djis pensa un ratu nos tur ta mir'é i sintié. E ta kuminsá bisa ku nos enemigu mayó ta nos mes. Ku nos dispensa ku nos ta dobla den tur skina i bògt pa stroba nos mes ruman, esta nos mes hendenan, esnan ku ta parse nos, di bai dilanti. Anto nos ni sa dikon nos ta hasié. Ku nos ta saku karibeño yená ku biña oropeo. Ku nos ta kurpanan kreá den Karibe ku ta pretendé di ta den Oropa. Ku maske kiko pasa, nos ke keda pará ku un pia riba Hulanda i un pia riba Boneiru. Pensa esei un ratu. Realisá ku nos kolonisadó a hasi un tremendo trabou. E momento ku el a hinka den nos kabes huntu ku e tetero ku nos a haña for di chikitu pa bebe lechi, el a hinka den nos kabes ku e ta sumamente importante y cu nos ta dependiente den tur sentido di dje. Anto nos no por confia nos mes hendenan, pasobra nos mes hendenan, esta esunnan cu ta parce nos, no ta di konfia. Tu nos ta lanta asin'ei ta wak nos mes ruman. Anto nos no ta ni komprondé dikon nos ta deskonfiá otro, dikon nos mes ta stroba nos mes hendenan di bai dilanti. Pero nos ta yuda, kapas pa yuda un otro si, ku no ta pase nos. Pero n'e momento ku yega turno na un ku ta parse nos, t'esei nan mi ta yama nos mes ruman, unu ku ta parse nos, nos no sa dikon, pero nos ta strob'é. Nos no ke mir'é bai dilanti. Kaminda ku n'e momentu ku unu di nos logra pensa bon, ora unu di nos logra ta nifiká ku nos tur por logra. Pero e ta parse komo si fuera nos no ke mira esei. Nos no ke mira unu di nos mes hendenan bai dilanti. Kisas e sentimentu ei nos tin un palabra na papiamentu konosí p'e ku ta envidia. Pero nos no ke mira nos mes hendenan bai dilanti. Anto nos ta pasa nos bida stroba nos mes hendenan pa bai dilanti. E por tin un idea tremendo, e por tin un solushon pa basta problema, pero pasobra e ta unu di nos mes hendenan nos no por kere ku e solushon ku e tin ei. berdaderamente ta un solushon. Anto tin bia ta yega un otro, e ta fia òf hòrta e solushon, e ta present'é, anto e ora ei sí nos ta bai mir'é ku ta un solushon tremendísimo e ta pa un problema ku nos a biba añanan largu kuné. Puntra bo mes esei un ratu. Dikon nos ta asina? Dikon? Akaso esei ta bini pa motibu ku ora a kita e kadena for di nos pia i nos mannan a hinka e kadena den nos mente? Akaso e ta bini pasobra ola ora a abolí sklabitut a kuminsá traha riba e sklabitut mental? Anto el a keda pasa di generashon pa generashon? Anto ku awe nos ta komportá nos mes sierto di sierto forma sin ku nos sa ta dikon nos ta komportando nos mes asina. Dikon? Dikon nos no ta sinti un orguyo ora ku nos por komuniká den nos idioma materno kompletamente? Dikon nos no ta sinti un orguyo? Dikon nos no ta sinti un inteligensia profundo n'e momentu ku nos ta dominá nos idioma materno kompletamente, kaminda nos tin un palabra pa tur loke ku nos ke ekspresá? Nos tin un frase pa tur loke ku nos ke komuniká. Dikon nos mester kere ku n'e momento ku nos komuniká ku otro yen di palabra di otro idioma, por ehèmpel ingles, por ehèmpel ulandes, Den nos frasenan, anto esei ta nifiká ku nos ta studiá? Puntra bo mes, Realmente e ta asina? Ku ora bo komuniká hasiendo uso di palabranan ingles den bo frasenan, anto esei ta nifiká ku bo ta elevá, ku bo ta studiá? Òf e reto mester ta mas grandi pa nos por komuniká mas fluí den nos idioma materno, di forma ku tur hende ta komprondé nos. Anto mi ta sigui hib'é mas leu. Tur bario, tur sitionan ku nos ta duna nòmber, dikon nos no por mantené nos idioma materno? Dikon nos no por mantené e idioma papiamentu? Dikon? Pasobra nos tin ku fasilitá e turista, kisas? E turista ta bin spesialmente p'e lesa ingles òf p'e lesa hulandes? Esei nos ta kere? Dikon? Dikon? Puntra bo mes ta kon bin nos ta manera nos ta. Anto si bo puntra mi, Mi ta bisa bo pasobra ainda nos tin e enfermedat di nos pasado. Ainda nos ta esklabonan mental. Ainda. Nos ta bisti bunita, nos ta kore den outonan karu, ku ta propiedat di banko, by the way. Nos ta kore den outonan karo, último modelo, den e burakunan ku tin kaminda ántes tabatin karetera na Boneiru. Nos ta hasi esei tur dia, pensando ku nos ta elevá. Pero nos ta enfermo. Nos no ta un tiki malu. Nos no ta sufri un tiki di krekeché. Nos ta hendenan bisti bunita ku ta kore den outonan karu awe, aña 2023, miéntras ku nos ta hendenan mentalmente den kuido intensivo. Mentalmente nos ta ainda na e periodo promé ku diesocho seis tres. Mentalmente ainda nos ta katibu. Ainda. Analisá nos komportashon. Analisá nos komportashon. Anto kon nos mes ta trata nos mes hendenan. Anto kompar'é ku kon nos ta trata otronan. Anto bo ta mira algu sumamente interesante. Mi ta pasa pa e siguiente pensamentu. Esaki ta e ultimo pensamentu pa awe tardi. Awe ta un programa di pensamentu so. I e pensamentu aki ta karga e titulo ku e tres lèter P nan. E tres lèter P nan. Pèrla, pretu, presioso. E pensamentu aki a nase aña pasá, 2022. Ante pensamentu aki e ta ku un kinipí di wowo pa e poema Phenomenal Woman di Maya Angelou. Mi a yega di splika ku Maya Angelou ta e persona ku a presentá un poema ku e mes a skirbi na inougurashon di presidente Bill Clinton. Maya Angelou ta un señora di edat. E momento ei e tabata un señora di edat pero hopi konosí komo un poeta merikano. Perla pretu presioso. Hende pretu i maron meskos ku mi, ku wowo di nos suela, no konosé pasado ni sa unda futuro ta. Deboto fiel di e koloniokrasia fòrsá, gobièrnu di nos suela. Nan ta puntra ta kiko mi sa ku nan no sa. Dikon mi no ta alabá mandatario lokal? Mi no tin kueru blanku, kabei fini, ni wowo di nos laman. Ni mi no ta karga título na mi nòmber ni dilanti ni patras. Ora mi kuminsá konta, nan ta keda asombrá, pasobra mi ta splika kos asina kla. Usando e mantra di Amanda Gorman, mi ta bisa nan, Mi a lanta di eskritor pretu ku a desendé di luchadó pa libertat, ku a kibra kadena i kuminsá kambia storia. Riba mi nan ta apelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá ku nos ta hende emoshoná, hende rabiá, no eduká, sintá kabes abou, lomba doblá, man habrí pa limosna. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia. Ku dos pia na suela, sí, esei ami ta. Ora mi mira mandatario lokal, igual ku Belua i Shi Maria, sin spiritu ni wesilomba ta wapa simadan, selebrando kosecha sin nunka a planta niun simia, mi ta bisa nan ta e sanger di guerero den mi kurpa ta e ta stimulá mi hamber pa bèrdat. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mentira implantá ku historia oksidental ta bèrdat, ku edukashon i religion ta yabi pa libertat i bida inmortal. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia. Ku dos pia na suela, sí, esei ami ta. Ora mi mira mandatario lokal bula subi sinta den trein regalá sin sa destinashon ni si tin konduktor ni pista pa trafiká, mi ta bisa nan e enemigu mayó di konosementu no ta ignoransia. Kere ku konosementu falsu ta bèrdat, bo ta stòp di buska bèrdat. Mi ta ripití, E enemigu mayó di konosementu no ta ignoransia. Kere ku konosementu falsu ta bèrdat? Ante ora ei bo ta stòp di buska bèrdat. Esei t'e enemigu. Anto p'esei bo ta bira esklabo mental di mentira bon organisá. Anto bon skirbí. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá introdusí den mente di e pueblo subordiná pa programá, manipulá ku meta pa benefisiá kultura ku ta dominá. Mi ta un perla pretu presioso pará pa enfrentá historia. Ku dos pia na suela, sí, esei mi ta. Ora mi mira mandatario lokal ku mil aña den kampaña no konosé regla di wega, ta skuif dominó riba tabla di dam, no sa derecho ni deber, sin konosementu i sin deseo di sa, mi ta bisa nan ta e pasado ku ketu bai ta den nos presente ankrá, mentira implantá ku kada dia mi ta desmantelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku a desendé di luchadó pa libertat. Ku kada dia ta desenmaskará mito ku tin nos mente sklabisá. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela, sí, esei ami ta, pèrla pretu presioso. Oyentenan, danki pa sigui nos un bia mas, un programa mas. Un invitashon pa otro siman, mesun ora, mesun sintonia. Pasa un dusha tardi i un felis anochi. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt. Kome nos mes ruman purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.